This is a prophecy for Iran. I'm gonna put it in English and in Chichewa. As you know that there is war in Iran, and before that war happened, I told you before what will happen. And whenever the Lord is revealing something to us, let's take it serious and let's pray. Like the way I said that it's not all prophecies that needs to be fulfilled. So some of the things God can show us so that we can pray to cancel those things. So what I saw in the spirit world, it was not a good thing. In the spirit world, I saw myself somewhere at a certain place, and I saw one of the leaders of the United States of America. He was with me in the spirit world, and then he started explaining to me one of their dangerous weapons that they can use. And the way he was explaining, oh my God, it is very dangerous. It can take out a lot of lives. It can destroy a lot of people. Let's pray for Iran. Let's pray for Iran. Let's pray for Iran. Let's pray for Iran. Okondedwa, ndikupereka uneneri wa dziko la Iran. Monga mukudziweni kunena kuti nkhondo ya Iran isanayambike, ndidafotokoza kuti ndikuona America ikupanga strike Iran. Ndendi maonetsedwe chinthu china chake. Pamene nkhondo imene ili nkati, ndimaonetsedwa nditatengedwa mu dziko la uzimu, nditafika pamalo pena. Ndidaona mmodzi mwa atsogoleri wa dziko la United States of America adayamba kundifotokozera ine zakuopsa kwa zida zawo mwachimodzi mwachida chimene akosa kugwiritsa ntchito. Ndechida chimene amachifotokozacho okondedwa ni choopsa kwambiri. Kotengera ndi zimene ndidaona chidachi nchoopsa kwambiri. Chikhoza kuononga miyoyo ya anthu, chikhoza kusakaza, chikhoza kuononga. Ndiye tipempherere dziko la Iran, tipempherere dziko la Iran. Okondedwa tika Mulungu akativumbulutsira chinthu chonchi tizitenga serious. Sizinthu zonse zimene ziyenera kukwaniritsidwa. Mulungu amatha kuvumbulutsa zinthu cholinga choti tikapemphera anthu ena apulumuke. Ndiye vuto limene tinalandira kuti anthu ena amafuna kuti munthu ukanena chinthucho chichitike mpaka na chikwaniritsidwe. Ayi, ngati singakhale choncho mu prophetic ndiye kuti sizingakhale zabwino. Pali zinthu zina Mulungu amafuna kuti anthu apulumuke. Sikuti nthawi zonse ukamuonera munthu ifa ndiye kuti munthuyo afe. Sinde kuti munthu akakuonera ni ifa ni kukhalabe ndi moyo ndiye kuti munthu jamanena zonama. Makhala kuti mwayima bwino mwapemphera. Ndiye tikufunika tipempherere dziko la Iran okondedwa. Tipempherere dziko la Iran okondedwa. Chifukwa zimene ndimazionazo si zabwino. Tipempherere dziko la Iran. Tipempherere dziko la Iran. My prayer every day, Father God.